me a klebokel. Ka uaisei e sola e kmal ungil kebesengei el mer kid el rokui e sola e tia el mo er ngii a Superstation WWFM, el di mo er a MBTV me a Direct Channel er kemam er a YouTube, e sola me a lsekum somiu el orrenges er ngii er a radio, kom er a 88.5 me a 89.5, e orrenges er ngii, ng di kom ngar er a outside er a Belau, e mo er a Facebook me a Direct YouTube, e orrenges er ngii, omes er ngii at the same time. Okay, me a dal uaisei e sola e kmal ungil Happy holidays to everybody. E solang e ng ngar er ngii a, ak di kmu ikakid e merekong e outkeu er kemiu el ngar er a Bay Area me a tia West Coast of United States and the East Coast and Guam and Hawaii. Good evening, everybody. E sola e bo dobo er a talk show er kid e ng ngar er ngii a guest er kid, ng di introduction er a guest er kid, ak berem a minister to be, mo introduce er ngii. A dang, e. Okay, me a dal uaisei e kmal ungil kebesengei el mer kid el rokui, e solang e a line a mla eko er kau e Kafar, bo domuchel er a program er kid er a kebesengei. Me mesulang e Tulik, e kmal ungil kebesengei el mo er kau me a rokui el chedam er a Diaz Broadcasting Company. E dirrek el nguu tia el techall e mereng a sulir a rechad er a ngerel Belau el kmal blechoel kongei el obengked sel bek el temel a talk show. E dirrek el kmal mereng a sulir e oureng er a ungil kebesengei e Tulik el mo er a rechad er a Belau el rokui. Okay. Er a kede mla soiseb er a cheltel a holidays, me ng unfortunately, kede kuk mla mo omes a betok el kora accident, me a rechad el kora di speedo, me ng kora di soad el dirrek el di mengelechel er a rebek el chad, se di bo dekerekikl er a bedenged me a health er kid. While kede melemolem er a ureor el kuk kirel a okebil a COVID-19. I see, I see. Me isei Tulik e kmal mesulang er a introduction e ke mlo dulii el uase ng ngar er ngii a special guest er kid er a kesus. Ngkang a Minister Steven Victor, kuk mle voluntarily ng kongei el uase me kuk share a experience er ngii er a COVID-19. Berek di nguu el mo er seikid e ngii a sebechel kuk di ngii el mo share er seikid el kuk kora testimony er ngii, if you will, el kuk kirel tia el rakt me a experience er ngii er a COVID-19. E ng di seikid a locha mo, ng di chimo el special guest er kid er a kesus, e ng di, as always, e ng soad el omuchel el mesterir a rechad er a beluu a kuk updates since er a last talk show. Me ng ngar tiang el obengkek a incident commander el Dieter Udui, me a dirrek el PIO el Adolm Ikerdeu, me of course, aki kmal mereng a sulel a Minister er a Agriculture, Fisheries and Environment, el Minister Victor, el mlo sebechel el me join er kid er a kesus. Me ng nguu el mo er seikid e Tulik, e kulengit er a Dieter me lebeskid a updates er a uchei er a debo er a Minister Victor. Okay. Sulang. Ungil tutau e, okay. Ungil e Tulik, ungil kebesengei. Ai, ak dirk ngar, ak dirk remurt er a tutau. Ia, me a kmal milekoi el chelsel tia el obis er kemiu. O, me kede mo er a update er kid, okay. So ikakid a ikel dirk ngar er ngii a ikel tirke kid el mle eight el recovered, tirke el mlo dang el smecher el COVID er a beluu er a Belau, e mla since recovered. Ngar er ngii a ikel two el remaining el historical cases. I see. Diak a beches, diak a beches el case er chelecha el taem er a chelsel a community, diak a community transmission, dirrek el diak a rechad el ngar er a mandatory quarantine er a chelecha el taem. I see. Since er a bo lsebeched el test er a last year, kede mla conduct a 15,174 el COVID-19 test er a beluu er a Belau. Tirke el chad el mla me soiseb er a beluu er a Belau since er a de open a borders er kid, a 6,794. I see. E sel kuk te nguu er aika kid el omerus, se er a last week e kede kora mle announce el uase ng mle 14,972 el adults a mla fully vaccinated, e chelecha el sils e ng mla mesa er a four, me ng 14,976 a tirke el adults el fully vaccinated. I see. Tirke el adults el mla me nguu sel third dose er tir a 865. I see. So, se er a last week, ouchais er a last week, a mle 847, e chelechang mla mesa el mo 865. Ika mla sel dura se adult, tirke el over 65, 65 and up. Tirke el adults el lousbech er a third dose. Remember, kede kora mla smodii sel third dose el uase tirke el 65 and older, or tirke el adults, okay, el 18 and above, el immunocompromised, or ngar er ngii a existing el rokir, el rullterir me te kmal mo vulnerable el mo er a severe COVID me a lechub e ng death. Tirke me melai er a third dose a require a physician's RX me a lechub e ng babilngel a toktang el mle uase ng ousbech er a third dose. I see. Tirke el chad a 865. Tirke el mla me nguu a booster, last week e kede mle ouchais el uase ng mle 2,282. El chelecha el sils e ng mla mo 2,617. So it's increase of almost 400 el chad el mle nguu a booster dose er tir. So, e sel kuk denguu er tirke el adolescents, me a lechub e ng tirke el 12 to 17 a rekrir, e ng 1,289 a fully vaccinated, ng belkul a se te mla ngmai aike el two el lorus er a Pfizer, me te fully vaccinated. Sel kuk denguu er a pediatrics, me a lechub e ng tirke el 5 to 11, e tirke di mla nguu a first dose er tir le kede dirk ulemuchel el merus er tir, el chelecha el sils e ng 535. Tirka kid 535 a lmuut el me melai er a second dose er tir el omuchel er a December 20. E ng di el chelecha el taem e ng dirk melemolem el ngar er ngii a omerus er tirke kid el pediatrics, tirke kid el ages, tirke el ngalek el ages 5 to 11, dirk ngar er ngii er a tia el Palau National Gym, er a 3 el klok er a ieta sils el mo 6 el klok er a kebesengei. Me kede dirk mengelechel er a rechad er a beluu, me lengititerir a rengelekir el me merus. Kede kora mlo diak a Moderna er kid, mlo diak a orus er kid er a last week, me ng dirkak el sebeched el merus er a first, second, third, me a booster dose er a Moderna. Ng di ng soad el ouchais el uasei, kede ngiluu a tekoi el uasei a 1,900 dose a me arrive er a Sunday night. Aki kora ulemdasu el uasei ng kirel bo lsebechel el mask er sel 8 p.m. er chelecha el sils, ng di ng mlo diak, e bai mei er a Sunday. Okay. Me ng next week, e a klukuk e ng ngar er ngii a omerus el melemolem el 3 to 6 el di mo er a rengalek el 5 to 11. Ng di next week el start er a Monday el mo Friday, er a dirrek el osisiu el taem 3 el mo 6, e kede mo include er a omerus er a remeklou el chad er sei kid el Moderna el first, second, third, me a booster dose. Ng ngar er ngii tirke el mekesai el mle kirir el me melai a second dose er tir er chelecha el week, me aki aiamar er tir e kmal olengit er tir el uasei moutekangel el mei er a kot el ureor me mnguu sel second dose er kemiu. Even though e ng mla telkib el chengelakl er sel taem or sel schedule el kirir el melai a second dose, ng di ng dirk ungil e dirk sebechir el me nguu. Me loutekangel el mei me le complete er aike kid el orus er tir. Se tirke el mekesai er a 10 el chad el kirir el me melai a second dose er tir. Ng di dirrek el ouchais el uasei a lsekum ng ngar er ngii a chad el dirkak lorus, e soal mo merus, e kmal loutekangel el mei er a sei kid el kot el ureor. Ng kmal melai a Johnson Johnson, dirkak el mei sel booster er kemam, e? E kede kora mle cheldecheduch e tulik e kede dilu el uasei ke me melai er a booster er kau el Moderna. Oh, me ng, it doesn't matter. Okay. Oi, so, oi, remember kede kora mle cheldecheduch e ouchais el uasei a CDC a mla tebedii a tekingel el uasei ng sebeched el mix and match aika el orus. Okay. El ko a bai omesuub a kmo el uasei sel de mix and match e ng bai mo er bab a klisichel me a lechub e ng, oi. Okay. Me ng, a lsekum ke ngiluu a J3, e ng ungil omnguu a booster er kau el either e ng Pfizer me a lechub e ng Moderna, whichever is available el mo er kau. Oh, e aika el teblo ng available er kemiu el anytime sebeched el ekong, a lechub e ng ngar er ngii a certain day and time. So, el a Moderna, sei kid el mei er a kebesengei er a Sunday, me a Monday e kede omuchel el ngar er ngii a orus er kid er a Monday. Okay. A Pfizer me a J3, aki bo morder, diak sebeched el order el mo until after December 23rd. So December 23rd aki order, so most likely uchelel a rak, January, e kid a mo olab el kldei. Okay, me a kuk mo uchelel a rak el ngetik el soal a imak e celebrate er a New Year me a Christmas. O, ng diak, ng kmal ungil. Okay. So, sei kid a omesuub a mla otobedii el uasei a rechad el ngiluu a J3, a sel lsekum te nguu a ongeru el orus el J3, E versus er a lsekum ng ua booster er ngii el one er aika el mRNA vaccine me a lechub e ng Pfizer me a lechub e ng Moderna. E sei kid el bai orus er a Pfizer me a lechub e ng Moderna a nguu aika kid el protection level er ngii el mo er bab er a lsekum ng ua second dose er ngii el J3. E dirrek el kuk vice versa, a lsekum a chad a ngiluu a mRNA, me a lechub e aika kid el two el, either Pfizer me a lechub e ng Moderna, a lsekum te nguu a booster dose er tir el J3, e ng dirrek el nguu el mo er bab er a lsekum te nguu a booster er tir el osisiu el lorus. Okay. Oi. So, sei kid e, since e kede mesaod er a omerus e dik telitiang e kede mla ta el kora touch er ngii, e kora ouchais er ngii el uasei. Ng di telkib el taem, ng diak el chelecha el buil, ng di ng locha uchelel a rak, diak dodengei el uasei ng kot el buil, ng ongeru el buil. E a CDC a locha mo change er sel definition er a fully vaccinated. El chelecha el taem a fully vaccinated a uasei, el lsekum ke mla complete er a two doses er a either ng Moderna me a lechub e ng Pfizer, me a lechub e ke mla nguu a one el orus er a J3, e ng mla meet a 14 days, me a lechub e ng 14 days after sel second el orus or sel one el J3. Sei a definition er a fully vaccinated. Chelechang e tir a omes er ngii el a mo change er ngii el mo uldimukl er a booster. So for example, a chad a mo fully vaccinated a lsekum ng mla ngmai a three el orus. A lsekum te milai er sel two el Moderna me a lechub e ng Pfizer, me a lechub e ng two er sel J3. I hope e ng kora clear. Clear. O three el Moderna. Three el Pfizer. Okay. So, oi, so ng kora di soad el meketeklii el uasei, sel dorael el mong, e aika el boosters a mo ua required in order to be considered el uasei ke fully vaccinated. Okay. E se ktelil e current el directive a kmo uasei, a lsekum ng soam el me soiseb er a beluu er a Belau, e ng kirem el fully vaccinated. E test el 72 hours prior er a departure er kau er sel beluu el omngar er ngii, e me sebechem el me soiseb er a beluu er a Belau. E le a lechub bo dosaod a testing a. So testing a, kede kora uluuchais el uasei el lluich e kede mo test er aika el schools, me se er a ongeru el ureor e kede mlo er a Meyuns, me te 72 el ngalek a mlo sebechir el test, me a rechad er a skuul. Se er a Wednesday, elii e te mle 94 el ngalek me a faculty er a Airai Elementary School. E chelecha el sils e kede mlo sebeched el mo er a Koror, e te 243 el ngalek a mlo sebechir, me a rechad er a skuul a mlo sebechir el test. Ng ua el kiram el lmuut el mo er a Koror, le ng mlo diak el taem, me a mlo kosokodel el mlo end er a skuul, mlo diak el kim complete er a testing er a Koror Elementary School. A klukuk a schedule a George P. Harris, a Monday e ng kede ngar er a Emmaus Bethania High School, e a Tuesday er a tutau er a 8 o'clock, e kede ngar er a Palau High School. Me aki di mereng a sulir a re parents el me sign a consent form er a rengelekir, me ng mo sebechir el test. E er a ikakid el result a ki bo moltobed el mo er a students me a re parents before a ki announce el mo er a public. I see. Oi. Dirrek el testing, sel kede locha medengei el ng mla tuobed a announcement er a airport el uasei ng omuchel er a next week e ng mo er ngii a skoki er a United er a kebesengei er a Thursday, me a tutau er a Friday. Me ng ua el bo el two skoki er a per week el mei er a Belau. Sei kid el Sunday, me a tutau er a Monday, me a Thursday, me a tutau er a Friday. I see. Me a testing er a, and then e mla tuobed sei kid el beches el llach er a Merikel el uasei a chad el mo soiseb er a beluu er a Merikel a kirel test within 24 hours me a lechub e ng 1 day. I see. Kede mla change er a outbound testing er kid el mla mo diak el Friday el mo mechar sel skoki er a kebesengei er a Sunday me a tutau er a Monday. Chelechang a rokui el testing a mo er sel sils er a skoki. So, for example, a lsekum ke merael er a kebesengei er a Sunday el mo tutau er a Monday, e ke mei er a hospital er a delongelel a 8 o'clock er a tutau me a 10 o'clock er a tutau er a Sunday. Sel tutau er a Sunday. Okay. A lsekum ke kuk mo melatk el mo merael er sel kebesengei er a Thursday el mo tutau er a Friday, e ke mei er sel tutau er a Thursday er a delongelel a 8 me a 10, e a klok me a 10 el klok er a tutau. E test. E basio a ke gymnasium, a ke hospital. Tia el hospital, tia kid el ngar er ngii a testing er ngii, tia el medal a tuangel er a hospital. Okay. E a cheral a melemolem el 30 dollar 50 cents, le kede assume el uase ke melai er a print out le ke oba el mo tuobed er a ikrel Belau, mo er a ikrel Belau, me ng 30 dollar 50 cents, sel 25 dollar plus er a 5.50 el printing. Okay. Me ng 30 dollar 50 cents. Ng dirrek el kmal klou a ultutelel a rechad el me test el oba passport er tir me a itinerary er tir. Aika el mla mo merek e ng kora diak ki mesa el kmal strict el follow aikei, ng di el mong, e ng kirel mo, a lsekum a chad a mei el diak loba passport er ngii, a ki olutii el mo er a blil el mo melai er a passport. I see. Me ng mo betok a kora mistake er a ngak, le se te mei e di tir el fill a form er tir me a lechub e te di melekoi me sel delechesii e ng dotebedii a print out e ng mistake a spelling er ngii me a lechub e ng mistake el ngakl el ngar er a passport. I see. Ng mla mo kiram el kuk lmuut el reprint. Me kede. E a lambang er a hospital, e a lambang er a hospital ng diak? A ngerang klel? A number er a hospital. A number er a hospital. Oi, me a number er a hospital me ng kirem el medengelii. Okay. Ng di ua ikeikid el kora tul documents a dousbech el ng sel lemei te meruul er a te print er ngii me ng kirel a tela passport, me a ngklel ngka el chad el test el ng tia kid a bo lousbech er ngii el merael. E itinerary kirel osisiu ngii me a ngklel er a passport? Uaisei. Okay. E dirrek el douchais el uasei ikel, ng kora me tia kora kmal meketeketang, ng di ngka ikel tul specimen el kid a mle send el mo er a CDC. Ua mla er ngii tirke el teru el mlo smecher, el mlo sebeched el collect a sample er tir e send el mo er a CDC for sequencing. A ng mla mei a result er ngii, me tirke el teru, or a ikel teblo el sample a mle Delta variant. Me ng sebeched el ikal uasei a ikeikid el mle smecher el mle soiseb er a Belau e kede, te mildang er a chelsel a Belau er a seikid el ongeim el klebesei er a testing a mle Delta variant. Ngii el teblong, e? Ngii el teblong, okay. Uaisei. Ng diak el contagious er chelechang, ng dimlak a community spread er ngii, le kede mle catch er ngii, e merekong e quarantine er ngii, me ng kede tie job. Uaisei, oi. Tirke el di ngeterir, e okor e isolate er tir el mle 10 days, e mlo two, three times el de test er tir, e before a de release er tir. E tirke kid el terung er chelechang a mle complete a shot er tir, uaisei? Uaisei. Me ng dimlak el mad el ng maybe sei kid a mle uchul me ng tirke el shot er tir el complete me ng te mlo smecher er tia el rakt, ng di dimlak el mo worse, uaisei? E ng locha sebeched el kmo uaisei e tulik a, uaisei me ng. A kuk uaisei. Oi. Ia, me a uaisei te mla sel lsekum ke fully vaccinated, e mo smecher, e. Ke di mo kired e merekong. Oh. Me a mo mild, a diak a msal kmal mo smecher. Ng uaisei, ng uaisei. Okay. Oi, ng diak, ng kora di keikid a update er ngak me a lsekum ng ngar er ngii a. Oh, ng diak a di dirrek el ngar tia el omes tia el note el mla er a public health er a Guam, el Doctor Leon Guerrero, uaisei se ng locha 50, ngar er a 50 country across the universe, el tia kid el Omicron variant a mla contaminate a 50 el beluu, e a di beluu, a state er a Merikel a 19. E sola ng di ua se tia diak, it's not as worse as Delta. A lekong telkib el mitut me a lechub e ng diak el sal kmal worse el ua Delta, e ng di ngar er a ua se ng locha mla tmuu er a Guam le ng te mla mo mes a bebil er a symptoms er a tia kid el Omicron, e ng locha mla soiseb er a Omicron, Omicron, excuse me, Omicron. Ng dirrek el te mo di mo klekar er ngii e kom melemolem el check er a passengers a bo el tuu er a tia el airport er kid me ng diak bo lsecher tia el Omicron. Ng uaisei, di ko, oi. Oh. Okay, ng di mle kiei kid a kora mle comment e sola dolemolem. Ka me mesulang e Tulik e kora dirkak a ker el mei me ng. Oi. Kid a nguu a techall me a Olkeriil el mesa Minister Victor, sel kora mo share a experience er ngii. I see. Mada me a ungil kebesengei, le kora ka Tulik me a kebesengei. El orrenges er tia el program er a kebesengei. E di kureng a ungil budech el holidays me a el mo er a rebek el chad. E kureng a sulel a Minister Mochung el Kafar Ucherbelal. Uldersii tia el techall me ng mo sebechek el mei er chelecha el kebesengei e kora mo share a experience er ngak. Uaisei. Di er a bo kshare, e di kureng a sulir a rechad er a MHSS. Ak kmal ungil ureor el bla lekedmeklii me a Belau a melemolem el COVID safe. Uaisei. Sel bo er ngii a techelled e Tulik el merael e kede mo mesa sel kmal klungel a ureor el longetmokl er ngii er a totobed er a Belau. A bedesiseb er a Belau. Uaisei. Sel debo er aika el bek el beluu e ng ngar er ngii a private clinics el olengeseu aike el beluu el meruul er tia el ureor. Sel debo er a Belau, te kmal di chad er a MHSS a meruul er tia el ureor me ng aki tia el ngesii a incident commander el kmo mo er ngii a next flight, mo two flight. Oi. Klungel a ureor el mo er ngii a lmuut el mo klou me kede olengit er a rechad el mo er a omerael el kmo se mo klou a rengud er a dechor er a line e mo oltirakl aike kid el ungil el ledu er kid el uaseng mo uchul a safety er kid er a debo er a omerael. Uaisei. E Tulik, ng kom mla remenges el uasei ak mlo er a omerael e mlo COVID. Okay. Ngak a kuk omes er ngii el kmo se ak ngeltengat el kuk mla mo er ngii el secher, diak soal ng di mla bo ksecher. Kuk di mle test el positive. E a uchul ak mlo medengei el kmo se ak mla mo er tia el secher a mlo test. Te uluuchais er kau? Oi. Oi. Me ng di soad el kora a bebil er a taem e kede medengei el kmo se ng ngar er ngii kid el rakt el kora domes el kdekudel. E kede blechoel kora mo kemanget el osenged sel desa chad el kmo se ng mlo smecher. Uaisei. A lebebil er a taem e a chad a ousbech a ngeso e ng di ng chetil me tuobed el ng ngar er ngii sei kid el uasei a bo ktobed e a osengel a rechad a mo ngodech el mei er ngak. Ng soad er a uchul me ak kora kilengei el mei e kuk share experience er ngak el kmo se ng kede melemolem el kaingeseu e ouchais el mo er a rebek el chad el uasei ng, oi, ng kdekudel el rakt. Oi. Ng soam ke mla nguu a vaccine. E ngak a oumera mla er ngii sel kerim el mlo er tirke el mlo smecher el kmo se ng dimlak el mad, me a dimlak el sal mo smecher. Oi. E ngak a ta er tirke kid el mla nguu a, mla mo positive er a COVID-19. E dimlak kudengei. Ka le kuk er a minister, el a stigma. Oi, ng ngar er ngii el a tirke el medengei el uasei ke mle smecher er tia el rakt, ng obo mtuu er a obis er kau e te ngar er ngii a rechad el di kiu el obreathe, me a lechub e te chemiis e keep their distance, e olengeng er kau el kmal mo kemanget a osengir. Ke mla mo soiseb er sei kid el teletael er a omeruul el eko er kau. Ng diak le kumes er ngii e Tulik el kmo se ng sel omengull er tir el kuk mera deruchall el kngar er ngii. Oh. Ng di kumdasu e a bla lengodech el chad e ng kuk mle ngodech a reaction er tir el mo er ngii. Oh, I see, I see. A uriul e a ngar er ngii a rechad el kim dak el oureor el blo kuker er tir e te uasei, oi, ngar er ngii a remedakt e ng di te mengull me ng diak el ochotii sei kid. Okay, okay, okay. Ng di ng melemolem el ngar er ngii sei kid el mo er a rechad el kuk diak el ngar er a deruchall el kngar er ngii me ng diak sei kid el level er a kora omengull el mo er sei kid. Me sei kid a soad el mo kmo se, ak mle melasem el emphasize el uasei, tia el rakt a diak el uasei ka techang me ka techang, me a leko er kau ng ua ngera a berredel. Me a kuk bo mungil e ng ke mlo ungil el ua ngera a berredel el eko er kau. Kede kmal di osisiu. I see. Me sei kid el kmo se ak kmal mlo ngeltengat el ngiluu a vaccine, e tilobed er a, el mo er a omerael, e mlo positive. Ng di kmal ngeltengat el dimlak a ta el bo ksecher. Ng dimlak kudengei el kmo ak mla mo positive until e mlo kirek el mo ngmasech a skoki el mei er a Belau me ak mlo er sel required el testing er a Guam, e mlo medangch el kmo se ak positive. Oi. A dirrek el soak el emphasize er ngii e Tulik a kmo se tia el mask a kmal klou a ultutelel. Oi. Ngak a locha ngiluu a mlo positive er a taem el kuk kim mla er a meeting el kim ngiluu a mask er kemam e a dedu. Oi. Ng di ng sebechek el kmo se ng Er ker, kom mla er a meeting er ker e ngiluu er a. Ng diak sak me se ng sei kid. Di kora di mo melangch el kmo se er a ki mo er a Glasgow. A sei kid, se er a ki mo er a Scotland. Okay. Ng di uchul ak kmal emphasize er tia el importance er a doumask. Ng ngar er ngii a rechad el kim dilak. El no more than 15 minutes el cheldecheduch. Sel understanding a sel dua se close contact, se kmo se ke mlo within 16 feet, 6 feet, and more than 15 minutes. Tirka el chad el kim dilak a, e dimlak a ta er tir el mo smecher, le ngak a lulumask me tir a oumask. Me a kuk oumera er sei kid el uasei a tia el oumask a kmal mle klou el help er ngii el tia el spread er a se er a taem el a blo infectious e. Uasei. E diak kudengei. Me ng kede kaingeseu el kora melemolem el uasei, meklatk er tirke el ngar er a omerael el mei el kmo uasei mo tang el melemolem el oumask, mo ngar er a blim e mo mask. Ngak a kmal sebechek el kmo uasei se er a kmei me ak ngar er a blim me ak oumask me ng ngar er ngii a redimirrang el mei er a blim me meskak e kmo uasei ng mengeroid er tir. E te dirrek el medengei el kmo uasei ngak tirke el mla er a omerael el mei. Uaisei, uaisei. Tia el oumask a diak dosei kede protect er kid, a mask a de protect er a ta er a rechad. Uaisei. Diak a bo lsei. Uaisei. Sei kid el kora ngerecheled el protect er a ta me a ta me diak bo lsei er a kuk te blo desei. Me a le mla bo dodengei el kmo desei le, ng di kede kuk mla ikrel Belau el mei. Sei kid el ngerang a de emphasize er ngii el kmo uasei ng kired el protect er a tirke kid el kuk dimlak el bo er a omerael e kid a mlong e mei. Te melemolem el mask, el mo merek sel fifth day testing, e mo sebeched el kora mo mimokl el diak desal di oumask a. Diak, me di diak kora mo king a skura, kora saseng kora side effect er a, kora mlo telkib el ongit, te medengei a bdelum, me dimlak bo, dimlak a kid el symptoms. Kora di mlo melenget a isngek. Oi. Di ua blo ksecher a tereter. Ng di dimlak kudengei, kmla er a skoki. Oi. E me ak ulemdasu el kmo uasei ngak a mle check tlak a uchul a kmo uaisei. Me ng diak desal mo melechesuar el kmo sei kid. Dimlak a ta el bo lemeringel a bdeluk, dimlak a ta el bo kmekerasem, dimlak a ta el taem el bo lemeringel a bedengek. Me ng ak kmal oumera el kmo sei tia el vaccine el ngiluu a kmal mle protect er ngak. E dirrek el oumera el kmo sei, ko blechoel meskak el mera er a rael, somiu el tulak er a rael el kmo sei ak blechoel exercise. Oi, oi. Aike kid el kmo sei ng diak a exercise e ngiluu a vaccine me ng aike kid a lsekum kede kora medakt el mo smecher e domuchel el exercise. Uaisei. Le ng smisichii a bedenged e bo denguu a vaccine, a dirkak bo denguu a vaccine. Oi. Ngar er ngii tirke el kuk dirkak el sal mo mera el kmo tia el vaccine a ngar er ngii a ultutelel el mo er tir. Oi. Di ngak a mla mo soiseb er ngii me a loumera el kmo sei a lemlak tia el vaccine. Oi. Ak locha dengar er a kmo ngike el beluu el chad er a blik a kmal mlo bekikl. Me se er a kuchais er a rechad er a blik el kmo positive e te kmal mlo bekikl el kmo sei ngak a locha smecher. I see, I see. Me a kuk kora mo er a messenger e call el kmo sei ngak, ko mo mes ngak a kmal diak secher. I see, I see. Kora mlo klou a rengrir e mlo medengei el kmo ng diak secher. Ng di kuk requirement er a omerael el mlo kirek el mo er a quarantine. Me ak mereng a sulel a kabelment er a Guam me a mle provide er a ungil quarantine facility el hotel el di mle tada. E te kmal mle ungil take care er ngak el 10 el klebesei. E a blo lemerek er a 10 el klebesei, te meskak sel babier el kmo sei ak mla complete er a quarantine, mla mo sebechek el mes a skoki me remei. Tia sei kid er a mla er ngii a program er kemam e ngii a tuobed a chais el uasei ng ngar er ngii a rebab el chad el chad er a kabelment er kid el mla mo positive, e ngar er a outside er Belau. Me aki, me te mo start el melai a ngakl me a ngerang, e ngak a mle medengei, ng di dimlak kmo sei ng diak soad el reveal er a ngklel a chad el until te ngar er aika el facts el mei, me merekong e te el make sure el uasei ng mera el tekoi me a lechub e ng diak el kmal klou a fake news. Me ng anyway, me aki mle uaisei kid el mo a bo next day, aki mle verify aike kid el chais el merael el uasei, oi, mera el tekoi, ng di you're doing okay. We were more concerned about the well-being, ke dai job, ke ngar er a ICU, e ng di sel me tekoi a se ng diak, ngka kid el omais e ng di positive e merekong. Sei kid el mlo meklou a rengmam. Diak, kmal mesaul e Tulik, e dirrek el kmal mereng a sulem el kuk ngar er a media, e medengei el kmo sei a rektir a rechad a diak di dengar el mei. Dirkak dolturk er tir e de bechisi er a radio. Oi. Kmal mesaul el kuk kora kmal ulekedii a rengum e dimlak mo ouchais e milengit er ngak el mei ouchais. Ng uaisei, ng uaisei. Okay, me ng kede olemolem el se er a government er a Guam, se er a identify er kau el uase ke positive e tir a mle take over a expense me a rokui a di mle tir a harau, ng diak a government er a Belau a dimlak bo involve. O, e a what happened a mlo test, e a tutau er a Sabado e ak mo email el uase ak mla mo positive. I see. Me ak call er a public health er a Guam. E te kmo er ngak, me se ke kmal di ngar tia el omengar er ngii e ke le bo mtobed er a room. E aki arrange er a obo er ngii. Te uleker er ngak, me se ng ngar er ngii a delecheklem er a Guam, me ng ngar er ngii a rechad el sebechel el mo kiei el obengterir. Me ak dilu ng ngar er ngii a obekuk, ng di ng telkib el metacherbesul a delengchokl me ak bo ak mo loibelii er tir. I see. Me se ng diak, ng ngar er ngii a hotel el di tada. Oh. Kmal di ngar tiang, e aki mo send er a National Guard el eko otekau. Okay. Mo eko el mo er a hotel. Tirka el soldau el ko melai er kau, e? O, e le tirkei a uai a loungerachel el maintain er sel quarantine facility er a beluu er a Guam. I see. To provide a security, ngerechelir el oltak er tirke el mo positive el mo er a lak el sebechir el isolate er a blirir. E oungerachel el merous a breakfast, lunch, me a dinner, so, aike el rokui el expense a government er a Guam a mle take care me a ngerechelik a kmal di mlo me ak di mechiuaiu e kuk mekiis el exercise er a room. Oi. Mesa TV, e kuk mermang a breakfast me a kumur. Oi. E 10 el klebesei el kuaisei. A tia meringel. Ng dimlak el sal kora kmal mo meringel er a uldesuek el kmo mle medengei el kmo uasei a kuk mla mo positive, e a kulemolem el omais e a kuk kuibilii el mo er a rechad. Oi, oi. A mlo sei kid el ngerachel el kmo uasei ng diak el kirek el omais me mo klou a renguk, a rirellak me ng dimlak bo lsesei el karenguk. I see. Ng diak el se er a bo msei er a ki mesaod er ngii el mla er ngii a dirrek el tia kid el update show er a EOC. Me a ki mlo mesaod er ngii, e a rua Rita me a Kafar a sei. Until today, ng kede mesa sei positive, ng di dodengei el sei ng Omicron variant, me a lechub e ng Delta, me a lechub e ng COVID-19, ng di sei kid a dimlak louchais er ngii er kau er se er a omtobed er a quarantine e me, e Belau, ng di mle lmuut el taem e dirkak louchais er kau el sei ke mlo smecher er a ngera el variant, me a lechub e ng COVID-19. Ng diak, a test a di ouchais el kmo se ke positive, ng diak, ng diak el bo lsei kid. Telengtengil a kuk omelang el kmo ngka ngera el variant er a COVID-19. Oi. Di ng kuk kumerang el kmo uasei, ng diak el sal mera el kmo ngera el variant. Le ikel measures el lodu er kid el kmo kom oltirakl a kmal di osisiu. I see. Kede bai kmal mo mengeser a uldesued el kmo ngka mle ngerang, ngerang. Oi. Di ikel bo ldu er kid a kmo uasei, mo mask, lak mo mais. Oi. Isolate. Distancing. Oi. A lebebil er a taem e kede kmal mo itch el kmo ngka ngerang, di ikel sel bo lemeringel a bdelum, te di uasei ng Tylenol a mo er ngii, ng diak el di uasei, mlo meringel a bdelum, le kmal mlo meringel el omdasu, a lechub e ke mlo mekerang. Oi. A kelul. Okay. Me a ungil. A bai ungil me aki melengii el mo Oilau el mei e smodii tia el rakt, me a lechub e tia el secher el blo er ngii, e sola me mo meklou a rengmam, el bo er ngii a ua ika kid el ikang, a lsekum kom te test er kau after 10 days, a Guam e merekong e release er kau, mla mo diak el contagious, e. Ng di ke melemolem el uasei, ke recommend a se doumask, e keep er a tia kid el rokui el measures, the practice e ngii a diak lopriid tia el rak. Ng uaisei, e? E tulik sel bo de tobed er a isolation e ng diak el retest er kid. A te di meskid sel babier el uase, e kede mla complete a ikel required el isolation time. Oh. A Kafar a sebechel el mo smodii el kmo ngera me ng diak de required el test. A rechad er a Guam a actually te mle recommend el uase ng diak mtest for the next 3 months. Ng di sel dekerd er a Belau, e te test er kid er a airport el kuk sel antigen test. Kafar a sebechel el mo smodii el kmo se ngera me ng diak de test sel de tobed er a isolation, ng di kuk sel dekerd er a Belau a ngar er ngii a required el testing, e a rebek el chad a mo deruul a test whether ke mla. Oi. A lechub e ng diak. Okay. Ka dolemolem e Minister, I mean, Kafar. Sulang e tulik, ng diak, ng uaisei. So, sei kid el requirement er chelechang er kid el uase lsekum a chad a soal mei er a Belau ng kirel nguu sei kid el PCR test. Sei kid el PCR e tulik a kmal el sensitive me ng sei kid a doba el melangch er a ngka el chermel a COVID-19, ngka el virus, ngke kid el SARS-CoV-2. Me ng kede ousbech er sei kid el melangch el uase ng ngar er ngii a chermel ngka el rakt er a chelsel a bedengel a chad me a lechub e ng diak. Me a ngka el minister el mla mo positive, most likely a de lmuut el test er ngii er a klukuk, e ng dirk positive, le ng dirk ngar er ngii ngike el chermel ngka el rakt el ngar er a bedengel. Ng mla mo kekerei, ng mla mo diak el bekuiuiu, le ng di ng locha dirk ngar er ngii er a chelsel a bedengel. E le sel kuk el ked er a skoki, me tia kid el dousbech er ngii a day 5 el test, a test er a chad el uasei ng bekuiuiu el melechub e ng diak. I see. E osisiu el taem e ng ochotii el uasei ng positive el melechub e ng diak. Okay. Me a uchul me a CDC, e a beluu er a Guam a dodengei el uasei ng beluu er a Merikel me te follow er sei kid el kuk protocol er tir, sel lsekum a chad a medang el positive er a either antigen me a lechub e ng PCR. E te mo er a isolation el 10 days. Ng di mo diak a belkul el test er ngii, le most likely ng dirk positive er a PCR. Ng di ng ua el bla bo lak el bekuiuiu me te release er ngii. Okay. El a directive er kid a kmal uasei either ke nguu a negative PCR result el ngiluu er a within er a 3 days er a uchei er a mtobed el mei er a Belau, or a lsekum ke mla COVID er a mla, aika el mla merek el 90 days, edei el buil. E ke nguu sei kid el babier er a toktang, clinic, ngar er ngii el uasei, oi, ngka el chad a mlo smecher er a COVID, ng di mla lengelakl er a sel taem el bekuiuiul, me ng ousbech er sei kid el mei. Le bo el test er a PCR, most likely ng locha lmuut el positive. Sei kid a ng either or, a taem a directive er kid a kmo uaisei. E Tulik, se er a arrive e ak mle test el antigen el negative. A day 5 me ak mle test el negative er a antigen. Okay. Me ng kora ngar er ngii a dirk kora medakt el me kmeed, e te uasei ng ua ikel lulekoi Minister a mo kmo sei a test er ngak er a PCR a dirk positive. Ng di mla mo diak kuiuiu, me ng diak a week le ng diak a lengasech er kau. Me chelecha ke oumask a omengedecheduch, a lechub e ke teloi a rua kafar e ng diak bo mask? Mla mo diak required el oumask. Le ng mla mo diak el sebechel el limuul tia el. Oh, okay. Me ng mla mo diak de medakt. Oi. Okay. E Tulik, me ng kid a mla ta el de, so di tia mla mo betok el dosaod er ngii, di de lmuut el, sebeched el di lmuut el ouchais el mo er a rechad er a beluu, me ng kora. I see. So, even though a CDC a uaseng 10 days a isolation er a chad e diak el test e tuobed. Kid a kuk, kid el ngar er a Belau a lmuut el stringent, me a lechub e ng lmuut el strict a measures el di implement. I see. A lsekum kede dongchii a chad el positive er a chelsel a beluu er a Belau. So, ng aika el mla mo merek el case er kid, aika el eight el case er kid el bla de identify, te mlo soiseb er a isolation. Le minimum e ng 10 days. I see. Kede mle test er tir er a 10th day, el test er a antigen, me a PCR. I see. Le ng mle soad el uasei a lsekum te negative er a, and then kede, so aike el two requirements er a CDC, e. Either e ng isolation 10 days, e out, or e kede ngmai a tool negative test result within 24 hours. I see. So sei kid el second el ikang a dobang. Me ng a de isolate el 10 days, e kede test er ngii, me a lsekum ng negative er sel day 10, e kede lmuut el test er ngii er sel next day. A lsekum ng lmuut el negative, and then e kede dotebedii. I see. E sel de test, e kede test el oba antigen me a PCR. I see. E sei kid el antigen a mo uasei tiang ngkang dirk active, dirk sebechel oiuelii, e a CT values a dirrek el mo mengisois er sel antigen el uasei ngkang a positive, e ng di ng mla mo telang a CT value er ngii. Remember, kede milsaod a CT value er a uchelel. I see. A lsekum a CT value er ngii a 35 and over, e sei kid e ng mla mo sebeched el safely say el uasei ngka a mla recovered, e ng mla mo diak el bekoiuiu el tia el rakt el mo er a ta er a chad. Ng di kemiu er chelechang, kom melemolem el omditm er ngii e okikiulel el mo, e kuk lmuut el test er ngii just in case? A minister? Ng diak, ak melekoi er a anybody positive, 10 days ago, ng di er a sel historical, ng di kom di melemolem el mo, ng ngar er ngii a temiu kom mo check er ngii just in case? Ng diak, once el test out, el meskid a ikakid el two negative test result within 24 hours, e mla isolate er a minimum a 10 days, e sel de release er tir e ng kede mla complete, de mla recover, me te mla tuobed. Okay. So, if you recall, e ng betok, ngar er ngii, ng diak el betok, ng di ngar er ngii a rebebil er tirke el eight el mle over a isolation period er tir er a 10 days. Ngar er ngii a mlo isolate el up to 14 days. I see. Le ng ua el di bla el test el di positive, el di positive. Me ng chengelakl er a 10 days, ng uaisei, e? Oi, mlo chengelakl er a 10 days, oi. E mle positive er aika kid el antigen. So ng sebechel a chad el isolate el 10 days, e ng di lsekum ng dirk bekoi uriul e ng test el positive er a antigen after a day 10. I see. Me a minister a mle test el negative er se er a lemei er a antigen, ng belkul a uasei ng mla mo diak el bekoi uriul. So ng test er a day 1 el antigen negative, me a day 5 er a lemei me ng test el negative. I see. Okay. Me chelecha kuk policy er kemiu er chelechang a sei, a leker a chad er a airport e kom sei kid el kom test er ngii right away, even though e ng ngka el chad er chelechang a kom test er ngii e merekong er a sei kid el leker e merekong a day 5 e kom lmuut el test er ngii. Ng uaisei, e? Ng uaisei. Okay. Okay. E dirrek el tulik el soad el ouchais el uasei a minister a diak el kot el chad el me soiseb el ua losisiu a situation er ngii. Oi. Ng oumesingd er tirke el ki mo dongterir a resoldau, sel ngar er aika el skoki er a resoldau, ng ngar er ngii a bebil er tir el mla recovered, me te di ochotii sei kid el recovery document, el uasei ngka a mla ta el bo el COVID er a recently, me ng ousbech er sei kid el me soiseb. Me ng di kede melemolem el require el uasei rokui el chad el mei a fully vaccinated. E kuk tia ki msa el medengei e kuk record er a tirka el ngar er a UA el mei, le ng United a check a vaccination me a test result me aike kid el recovery documents e sel lengasech er a skoki me ng diak el sal el kuk ungil a kora record er kemam el omes el uasei te tela el mla er a UA el mei a kuk fully vaccinated, ng di te recovered el ua situation er a minister. E ng di ng klou a rengud el uasei tirke el rokui el mla mei a di negative er a test er a airport me a day 5. Oh. Since er a last el case el mle October tela, October 8, lak el uid a mle last el kldei el case er kid. Ng uaisei. Okay. Ng mo diak a, sola e, buai a komeng a kila, kom mle call e kemam a kuk mo mechesang el mengedecheduch e sola e diak kim ngar er a call er kemiu, me a lsekum ng ngar er ngii a chad el soal ngar er ngii a kerir el mo er a Kafar, me a lechub e ng retail, me a lechub e ng minister, e please, e mcall er a 488-4848, e sola e mkerir a kerim, me bo lsebechir el melasem el answer er a question. A dak. Di lsekum ng diak, e sola e dengua a line el nguu msa Kafar, me bo dolemolem er a program er kid. Se Tulik, e ng dirrek el mla er ngii a uleker er ngak el uasei me chelechang ngka kid el minister el ua el mildang el positive, ngera me ng diak el included er a number er kid. Me ng soad el meketeklii el uasei since ngka a mle test er a Guam e mildang er a Guam, e ng ua el considered el case er a Guam. I see. Me kede di record a ikel case el medang er a chelsel a Belau. So, lsekum ng ngar er ngii a chad el mei positive e kede dongchii er a Belau, e sei kid e ng mo kede count er ngii el ua el case er kid. Okay, ke hale denguu tia el call, e. Alii, ungil kebesengei. E, me a ungil kebesengei, e Kafar, kau me a Diaz. Ng di mle a question el di kedeb. Ngkang minister el techang klou. Okay. Ngkang minister Stephen, e? Minister, ka me se er ngii e Kafar e ng. A le de minister. Sulang a caller, e ngak a Minister Steven Victor, ak minister er kid er a tekoi er a sers me a omenged me a tekoi er a lukel a klengar. Okay. O, tia kemam a di mle soal mo bedengel, ng locha mle soiseb er a middle er a program, e di minister e diak de tia el complete el ngklel, me ng ua mle soal mo bedengel, se ta el minister. Okay. Ng di kuk kermiu a rechad er a beluu, e sola e ng sebeched el nguu a line el nguu msa ngka el Kafar. Ng di ngar er ngii a kora personal question er ngak e Rita. Oi, ka bo. Oi. Omko, kede mo ngeltengat me ngka el chad a ngosechekl el mo er bab, el mo er bab el chad. Ng mo melemolem el obengked el meruul er tia el ureor, a lechub e ng mla ngosechekl el mo er se er bab me ng kede di mo kid el tang a meruul er tia el program. Kede locha bai oker er ngii, le sei kid el kuk el bla el bo el minister e ng dikea el sebechek el odelderir e ngak a kuk di ngar er a EOC me ng bai kired el oker er ngii. Me ka mo oker a kuk medakt el oker er ngii a omerolel el mo ngar er bab el chad mo. A ere Tulik e kede omes er ngii, e bo el ua ngerang el mo surprise. Oi. Tia ke Tulik a ki kmal mereng a sulem, me kede melemolem el kaingeseu. Oi. A lsekum ng kuk mo er ngii a ngera el kired el, of course, e kede me. Oi. obengterir a rechad er a EOC, e kuk mesterir a rechad er a beluu a updates. A bai kired el di olengit er ngii er a rechad a uase bo lak bo lemesaul a rengrir el di orrenges er kid er a bek el Sunday. E di dolengit er tir el uase di de continue el chelim e de kaingeseu el kuk omerk aika kid el dosaod er a bek el Sunday el mo er a bek el chad. Okay. Sel leskid er a rael e te kmal nothing but appreciation. Te kmal di appreciate. I see. Oi, te uase kom kmal mesaul el update er a beluu, me ng diak mo kekerei sel rrau el reng er a uldesuir me a rengrir, me ng te kmal appreciate aika kid el ureriu kemiu a rua Riter me a Edol me a guest er kemiu. Kom kmal mesaul, a merkuir a ongeru er a rak el dedak el oureor me kede kora mla mo smart, kede kora mla mo family member er a hospital, I mean, a EOC. Me ng kede di oker sel uase ka lsekum ng ngar er a tekoi me kemam a minister, e sebechem el melemolem el obengterir a rua Riter e dedak el meruul er tia el mo lmuut er a ulebongel a lechub e ng di kmal bered, something gonna happen, e kede mla mo kaodengei er ngii. I see. Ka er a dongil me bo el tekoi a kuk tebor sei kid. Bo er a next el daob. Okay. Me a lsekum e dikea ng diak me mo mesumech er a re guest er kid me a chad er a ngerel Belau e bo dekebii. Ka uaisei, Tulik, kmal mesulang, e ki di obengkem e mereng a sulir a rechad er a ngerel Belau, me of course a rokui el listeners, e ki dirrek el di tia el techall e kmal mereng a sulel a Minister Steven Victor, kuk mle sebechel el mei, e willing el kuk share a experience er ngii, a dirrek el ua el kora klemechel el mo er a bek el chad el uase ng kired el kmal mo kerekikl, especially a tekoi er a mask, ng kmal ngar er ngii a lerellii, me of course a vaccine a di ngii el mla meskid a uldesuel me a klaumerang er ngii el uase ng kmal mlo selbechakl e ng ngii el mla merus, me ki kmal mereng a sulel er a temel mle Tulik. Okay. A di mo er sei kid e a lak a ngodech, e te kuk ta kasmesumech. Oi, a kumdasu e ng locha sebeched el talk show er a next week. Okay. Ua ngera el mechar Christmas, ng di. Oi. Domes er ngii me a kuk el bo lak e de ouchais, ng di kumdasu e ng sebeched el lmuut el melemolem el mo next week er a uchei er a Christmas. Okay. Have a happy holidays to you all. Happy holidays. Sulang, Tulik. Okay, bye-bye. Bye. Mo mesa belual.